która opowiada o tym, jak się sami przekonacie, że człowieka niejednego gdzieś ciągnie do tej przyrody. Jeden woli góry, jeden woli morze, jeden woli lasy, ale jeżeli to jest uczucie i odczucie bardzo silne, to prędzej czy później ogarnie go na tyle mocno, że pójdzie tam, gdzie sobie wymarzy. W każdym drzewie traw odwieczny, ogrom świata nęci cię. Masz dość miasta, dziewczątek strach, gadki starych, dzikich scen. Wkładasz dżinsy, wyświechtane, bierzesz plecak z samych ład na azymut, gdzieś w nieznane, idziesz prosto w inny świat. Szumią do snu łany zbóż, budzi rankiem ptaków śpiew. Widzisz kolor letnich zusz, granie traw i pieśni drzew. Znowu wolny, niby ptak, z tyłu został tamten świat, gdzie się liczy tylko szmal. Ciuch z Peweksu gra bahan, polskie lato gra w zielone, z tym co wybrał górski szlak. A wieczorem ogień płonie, śpiewa z nami cały las. Nad Soliną i w Komańczy i w Wędlinie pełno nas. Śpiewaj głośno razem z nami o kolejnych lepszych dniach. Prowadź pieśni nas nieznane, ukaż piękno lasów ból. Czarodziejska graj muzyko, w liściach buków, w głosach zbóż. Niech zazdrości każdy mieszczu, bity w swoje 4M i jeżdżący slip wagonem z forsą w garści i swinger. O sklepach zwanych Peweks to pewnie słyszeliście, a może nie, od rodziców albo od dziadków. Tam można było kupić najlepsze rzeczy wtedy, kiedy ja byłem w waszym wieku.